Чэ, саҕалаатыбыт. Сэттиэлэ сонуннара. Ыам ыйын сүбэһэттис, бэс ыйын иккис күннэрэ. Өлүөхүмэ улууһугар ойуур уота күүскэ туран ыксаллаах быһыы-майгы биллэрилиннэ. Өрөспүүбүлүкэ быыһыыр сулууспата өссө үс улууска уоту утары ураты туруктаах үлэ олохтонно диэн суруйар. Чопчулаатахха, уоту утары итинник ураты турук Сунтаарга, Дьааҥыга, Тааттаҕа баар. Оҕо көмүскэлин күнүн көрсө Полярная авиалиния авиахампаанньа Саха сиринэн көтүүгэ бүөһүн бырыһыаннаах чэпчэтиини оҥордо. Чэпчэтии улахан киһи иккиттэн уон иккитигэр диэри саастаах оҕотун кытта бииргэ авиабилет атыылаһар буоллаҕына эрэ оҥоһуллар. Чэпчэтии улахан пассажирга эрэ көрүллэр, Чэпчэтиини 2024 сыл бэс ыйын бастакы күнүттэн алтынньы 26 күнүгэр диэри кэрчик кэмҥэ көтүүгэ туһаныахха сөп. Чэпчэтиилээх хайысхалар Баатаҕай, Белай гора, Эдьигээн, Зырянка, Муома, Ньурба, Өлүөхүмэ, Саккырыыр, Сааскылаах, Орто Халыма, Сунтаар, Тикси, Депутатскай. Бэс ыйын төрдүс күнүттэн Дьокуускай Аллараа Бэстээх хайысханан сылдьар мотуордаах оҥочонон айан сыаната аҕыс мөһөөх буолла. Бу туһунан Ленаводсервис компания салайааччыта Борис Строев иһитиннэрдэ. Бүлүү өрүс орто уонна алын сүүрүгүн толорон биэриигэ ууну харайар Бүлүү гээһиттэн бэс ыйын төрдүс күнүгэр күнүс икки чаастан сөкүүндэҕэ 1100 куб ууну ыытан саҕалыахтара. Маннык үлэ навигация этэҥҥэ барарыгар туһуланан ыытыллар. Кэбээйи улууһугар бэс ыйын алтыс-сэттис күннэригэр эдэр ыччат Табыс диэн култуурунай үөрэтэр бэстибээлэ ыытыллар. Тэрээһин чэрчитинэн алта араас куонкурустар уонна күрэхтэһиилэр буолуохтара. Манна республика бары улуустарыттан, куораттарыттан, уопсустубаннай хамсааһыннартан бастыҥ ыччат түмсэрэ күүтүллэр. Дьокуускайга Азия оҕолоро оонньуу күрэхтэһиилэрэ ыытыллыахтаах успуорт бөдөҥ эбийиэктэригэр өрөмүөн үлэтэ түмүктэнэн эрэр. Бэлэм 99,7 бырыһыан. Саха иһитиннэрэр ааҕыныстыба толору түмүктэниитэ бэс ыйын саҕаланыыта диэн суруйар. Оонньуу киининэн Туймаада стадион буолар. Манна өрөгөйдөөх арыйыы сиэрэ-туома ыытыллыаҕа, Чэпчэки атлетикаҕа сахалыы ыстаныыларга күрэхтэһии түмүктүүр тэрээһин барыаҕа. Ил Дархан Айсен Николаев Хотугу-Илиҥҥи федеральнай университет ректора Анатолий Николаевтыын Ахсыс Азия оҕолоро успуорт норуоттар икки ардыларынааҕы оонньууларга университет эбийиэктэрэ төһө бэлэмнэрин туһунан дьүүллэстэ. Манна күрэхтэһиилэр 2073 кыттыылаахтара олорор күрэсчиттэр түөлбэлэрэ тэриллиэҕэ. Ил Дархан бары эбийиэктэргэ өрөмүөн үлэтэ бэс ыйын онус күнүгэр бүтэрэргэ сорудахтаата. Дьокуускайга сынньалаҥ пааркатын суолларын аспааллааһын бу сэттиэлэҕэ түмүктэниэҕэ. Үлэ дьон сынньалаҥар мэһэйдээбэт курдук түүн оҥоһуллар. Дьокуускайга национальнай ойуулуур-дьүһүннүүр түмэлгэ Айвазовскай уонна нуучча улуу маринистара диэн быыстапка арыллынна. Манна барыта 30 хартыына көрдөрүүгэ туруорулунна. Онтон 19-һа Иван Айвазовскай киэннэрэ. Бастакы этээскэ Сильвестр Шедрин, Александр Орловскай, Платон Борисполец, Григорий Чернецов, Константин Круговихин, Александр Дорогов уонна Алексей Боголюбов хартыыналара турдулар. Иккискэ Иван Айвазовскай улахан үлэлэрэ. Быыстапка бэс ыйын бастакы күнүттэн балаҕан ыйын бастакы күнүгэр диэри туруоҕа. Чэ, этэҥҥэ буолуоҕуҥ. Кэлэр сэттиэлэ ситиһиилээх буоллун.